Nunka bo no a yega di puntra bo mes ta kiko tur e 12 function keysnan aki riba di bo keyboard ta hasi? Kasi sigur bo a yega di usa nan pa adjust sea bo volumen òf e klaridat di bo screen. Pero bo tabata sa ku nan ta hasi hopi mas? Ta bon pa bo keda kòrda si ku algun dje function keysnan aki su shortcut ta diferente dependiendo di e tipo di computer ku abo tin. Asta ta asina ku bo por kambia nan funshon. Anto tin sierto computernan ku ta bin ku e function keynan aki programá kaba riba e keysnan aki, anto abo tin ku kambia esakinan manualmente. Pues, a bira tempu awor pa bo wak kon e function keysnan aki ta traha. Kiko ta kiko amigunan? Bon bini na e channel y esaki ta Computers Vibe. Wel pa bo sa kon e function keysnan ta traha bo mester primi nan un pa un ora bo tin cualkier programa abri. Lo bo nota kon e shortkeysnan aki lo haci bo bida mucho mas facil. Awor laga nos saca e misterio di kada function key na kla. Lo bo keda sorprendí kuantu kos nan por hasi. Function key unu òf F1. Esaki ta konosí komo e help key. Dependiendo di kua programa bo tin abrí, e ta produsí un help window ora bo primi e F1 key aki. Por ehèmpel, si bo tin Excel òf Word abrí, e F1 key ta habri help outomátikamente pa bo. Awor, si bo primi F1, e ta mustra bo e formatting di bo tekst den Word na e banda rèks. Awor, si bo primi Control key pareu ku F1 den sea Word òf Excel, esaki ta skonde òf mustra e menu pa bo. Purb'é bo ta wak. Function key dos òf F2. Awor, habri sea Word òf Excel, anto despues primi Alt, Control, F2 pareu. Bo ta nota ke ta habri e Document Library den Microsoft Office. Bo a not'é? Awor, si bo primi F2 den Excel, e ta laga bo edit den e cel ku ta aktivo ei. Anto si bo primi Control F2 den Word, e ta mustra bo e print preview. Purb'é bo ta wak. Function key 3 òf F3. F3 ta habri e feature di search den Windows Explorer. Den Notepad tambe e ta habri e find feature. Anto esaki ta interesante. Habri Word anto tik bo nomber den lowercase. Primi Shift F3 y bo ta nota ke ta cambia e prome letter den hoofdletter, anto si bo bolbe primi F3 e ta cambia henter bo nomber na hoofdletter so. Epic no? Si bo habri bo browser, sea ta Firefox of Chrome, etc. Anto bo primi F3 e ta habri e find feature akinan tambe. Hopi interesante. Function key 4 of F4. E function key F4 aki ta hopi útil. Si bo tin algun Windows habrí, e ta sera esakinan pa bo ora bo primi Alt F4. Wak aki. Den Windows Explorer, F4 ta pone e cursor den e address bar pa bo. Otro kos ku F4 ta hasi den tur vershon di MS Office ta ku e ta ripití e último akshon ku bo a hasi. Function key 5 òf F5. F5 ta start e slideshow den PowerPoint. Tambe F5 e ta refresh e páginanan di bo internet browser. Tira un bista bo ta wak. Awor ora bo primi Control F5 e ta refresh e pagina web completo pa bo door di clear e cache y tambe download tur e contenido di nobo pa bo. Tambe F5 ta habri Find cu Replace den MS Office. Function key 6 of F6. F6 ta e function key menos usa. Den Microsoft Word, e ta manda bo na e siguiente pagina den un split screen. Tambe, ora bo primi Control Shift F6, esaki ta laga bo switch facilmente entre e documentonan di Word cu bo tin abri ei. Function key 7 of F7. Alt F7 ta hasi un spelling y grammar check den Microsoft Word. Anto, Shift F7 ta habri e thesaurus den Microsoft Word pa bo. Function key 8 of F8. Den Excel, F8 ta laga bo extende e mode pa e arrow keys nan. Laga mi mustra bo kiko mi ke men. Function key 9 of F9. F9 ta refresh un document den Microsoft Word pa bo. Den Outlook, e ta laga bo send i receive email. Anto, Control F9 ta insert field bashí den Word. Wak e. Functie key 10 of F10. Control F10 ta maximize window den Word. Shift F10 ta hasi e mesun kos ku e right click di bo mouse ta hasi. E ta konta pa kualkier aplikashon i tambe den Windows. Den Windows Explorer i tambe otro software, F10 ta mustra bo e shortcutnan di e keyboard. Function key 11 òf F11. F11 ta laga bo sali òf drenta full screen mode den bo browser i tambe por ehèmpel den Windows Explorer. Shift F11 ta agrega un spreadsheet nobo den Excel pa bo. Function key 12 of F12. F12 ta laga bo habri e bentana di Save As den Word of Excel. Control F12 ta habri un Word document, anto den Excel e ta habri un Wordbook. Control Shift F12 ta laga bo hasi un printout na bo printer sea den Word of den Excel. Bo a mira awor cuanto cos e function keys nan aki ta hasi? Nan ta shortcut ku ta laga bo traha mas liher. Pero e kos ta pa bo keda kòrda nan tur. Pero bo ta siña nan despues di a tuma komo kustumber di usa nan tur ora bai regularmente. Lo bo nota ku bo ta kaba bo trabou mas liher si bo ta usa nan tur. Pues, Awor ku bo sa kiko tur e function keysnan aki por hasi, buta nan traha. Mi ta spera ku e video aki a yuda bo mira e 12 function keysnan aki for di un otro punto di bista i ku bo ta kuminsá usa algun di nan. Wèl, ta momento pa mi wrap up e video aki i pasa pa prepará un otro video pa djabièrnè awor. Laga nos bisa te despues, kuida kurpa i ayo!